Nyob zoo, ntawm no kuv yuav los teb ib tug muam nyob rau sab Thaib no, kuv yuav tsis hais txog nws lub npe, thiab kuv yuav tsis teb txhua txhua nws nqe lo lus rau peb sawv daws tau mloog, tiam sis kuv yuav teb luv luv thiab nyob nyob rau sawv daws tau mloog hais tias nws thaim, nws tsom rau ib tug nim no kwv tij hais tias, nej saib tus nus tom qab no nws muaj, nws tau hais cov lus tseg hais tias nws muaj lub neej, nws poj niam, nws niam nws txiv tsis nyiam poj niam ces nws xaiv nws niam nws txiv muab poj niam tso lawm ces thaum kawg nws mus quaj quaj rau tom hooj nab. Ces nqe lus tom qab hais tias yog tias lub neej rov qab muaj dua ib zaug no ces yog yuav xaiv no ces nws yuav xaiv nws tus poj niam, yuav tseg nws niam nws txiv. Kuv xav li no, kuv teb li no yom. Lus mas yuav hais li cas kuj yog, tiam sis peb yuav tau saib qhov hais tias qhov ntawd yog txij nkawm li kev xwb na. Uas yog hais txog qhov tias yus tus hlub yus tiag mas leej twg thiaj hlub yus. Yus niam yus txiv yog tus hlub yus tshaj na. Piv txwv zoo nkaus li tias yus niam yus txiv yug lus, yug tau yus los es yus yog ib tug niag neeg muaj ib sab tes tsis muaj ib sab taw, los yog muaj ib sab qhov muag tsis muaj ib sab qhov muag, los yog Thaib tias ib tug niag neeg phib kas ntsuav no yom. Yog li no thaum zoo li no puas muaj ib tug poj niam twg kam hlub yus? Yeej tsis kam muaj ib tug poj niam yuav kam hlub yus na. Yog muaj tus ho kam hlub yus los tus niag uas nim no ntshe kua kab kua hlau tham tsawg piav ntau thiab xwb na. Ho yus niam yus txiv mas yog tias yug tau los yus ib tug niag neeg phib kas ntsuav los luag yeej tu yus, luag yeej hlub yus na. Hlub yus txog hnub hais tias yus muaj cuab muaj yig lawm los xij, yus tsis muaj cuab muaj yig los xij, yus yog luag ib tug me nyuam lawm luag yeej hlub yus mus txog rau hnub uas ntuj tawg av ntsoog li os. Ho yog hais tias poj niam mas yog thaum yus zoo neej ntxiag thiab yus muaj nyiaj muaj txiaj thiab yus zoo nraug ntxiag no mas thiaj muaj tus xav yuav yus na. Vim rau qhov poj niam no mas peb txiv neej no peb xaiv poj niam mas peb tsuas xaiv kiag qhov tias tsuav yus nyiam nws lawm xwb ces nws zoo li cas yus kuj kam yuav nws os. Ho poj niam xaiv txiv neej no mas nws xaiv ntau ntau yam os. Xaiv tus txiv kom ua nim no zoo nraug thiab, tab tseem xaiv kom tau tus txiv muaj nyiaj thiab no thiab os. Peb txiv neej mas yog tias peb nyob ib lub tsev luaj cooj qaib mas poj niam yeej tsis kam yuav peb na. Sawv daws xav saib puas yog li kuv hais no yom. Yog thiab tsis yog los peb tsis tau muab ntaus nqe hais tias yog leej twg qhov xwb. Qhov no peb muab tham los ua kev xav thiab tham los sib hloov kev xav xwb na yom. Nyob zoo sawv daws txhua tus.